Ding khit a kipat. Mang Jesu ka ni. Lamdang lua sa kei bang lel dong nong hi. Na mai-ah cing lo suan ding nei lo hi zong le, tu ciang dong nong pi lungdam lua ung e. Lungdam lua ing Topa, lungdam lua Church Choir hong saksakte nuam mahmah hang ei, nuam mahmah. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Lungdam ei. I khat ka gen ding ka mangngilh khat. Bible study Sunday nisial, nai 11 le 12 kikal, Pu Kim ten, Pi Kim Bawi ten, amah naupang nei zaw deuh eite cia amah kibel in ah, 11 le 12 kikal kinei den in, tua sungah a vekpi a siavuansa khempeuh maw, a ut khempeuh, pawlpi mi a man khempeuh, a lunglut khempeuh tua tekah 11 kipan thei lian ding, 12 a ciah khia lian ding, tua hanciam hang i pawlpi te khempeuh in zong hun man ding i thupi sa hi. America tung i te hun man kul ahi te, i 11 nai khat sung pen kician mahmah lele in damtakin nung mang nong ko nopsa mahmah in ah, tua mangngilh kei ni. Tua ciang Dal te nupa pen amau Sunday ni na sem in, Sunday ni na semte pen kei thudang a om kei leh, inn a om lel kaite cin amau no man hun in hong pai un cin, zan zong Dal te nupa i amau lemsak amau hun khat in hong pai in ah i nei khawm thei. Tua Bible study lunggulh khawng i om le zong hong zasak leu cin tua khat hong zasak ning in ah, a hiang Sunday ni pen bangtan ve ama course om ai. A course om in tua course i man matan i Sunday ni nai 11 pan 12 kikal sung Pu Kim te in ah tua pen regular ci ni in, tua lo i nasem lo teng bel no lem dandan in hong pai uh le zong kithuza leng maw. In tuni i thugen ding pen kumtul manna misiangte in koi ah, mawhneite in koi ah zang ding uh hiam cih hi. Hih doctrine lakah a gol mahmah, a thupi mahmahte khat hi a, a thei mahmah khinsa tamveipi taka za i om hang a thei nai lo zong kiom kha thei. Thuamtham lo in ah Lai Siangtho sung a man tektek hi napi in midang tampite i updan le Seventh Day Adventist te i updan kibang lo bang hang hiam cih sut ding i hih manin na kihum un la Topa kiangah ki-apna nei ni. A nuntaknate hong bawlpa Pasian aw, hih kumtul thu nangmah in hih a neu a lian numei pasal ka tel nading uh hong hisak inla, hih ka telna un nangmah tawh kinaizawhna le upna kiphungvuhna nong suahsak ding, ka hun a zawh dong nong kithuahpih ding Topa Jesu min suang kong ngen pa Pasian aw. Amen. Ya, kumtul manna bang hanga thupi hiam cih leh, midangte nong koi ci uh, gentehna in midangte na nei lo hi lo e. Midangte na nei lo hi lo pi, gentehna in tun hi bang, midangte updan a man loh lam na thei hiam? Hih hong gen dih uh ahi ve. Hih hong gen leh hih pen hih lai a man kei ei cihna Lai Siangtho tawh na theih kei leh na up loh nading om tuan lo pi. Tuaite nak thupi nei tek uh e. 1400 khawng zong nei tek uh e. Mite cihna le ei cihna kibang lo. A kibang lo pen ei a man zaw hi, Lai Siangtho bang hi cih theihtheihna kiphungvuhna i neih kei leh khemsa i ve. Tua mana hih lakah a tomin en pak leng. Hiah judgment, gimna nam khat, nam nih, nam thum, nam li, nam nga, nam guk, nam sagih, nam guk le nam sagih kikalah rapture vantungah leng pawlkhat om. Tua cianga nam sagih khitte hih takah hih pen nipikal 70 sung ahi ve, en leu cin. Nipikal 70 mailam a om e, nunglam a om ahi a. Hih Lai Siangtho in nipikal 70 hih kikal sung hiah Jesu hong pai ding rapture a om khit cianga Jesu hong kum kik ding kikal pen nipi kal 70 hi in. Hia rapture khit ciang second coming cia koih uh. Hia kum 1000 om. Lai Siangtho tawh kituak a kituak lo. Kei gen kul lo a na theih kei uh leh khemsa na hi uh a. A lauhuai dan. Mi zong nei e, a updan hong gelh e, hih hi kei ei cih i tel kei leh ei zong i up loh nading om ta lo. Nang gen um keng, ka sia Lian Pau gen um bek ing cih bang om thei lo e. Lai Siangtho sungah no dong na tel kei uh leh Lai Siangtho tawh kituak lo, hih lai-ah tua ci, hih lai-ah tua ci lo na cih theih kei uh leh thupi mahmah maw. A nihna hi en. Hong kikhem lam na theih kei leh hong kikhem ahi aw, hi zong millennium kum 1000 hih kikal sung ci ahi ve. Hihte ka genna, introduction a ka neihna pen a hang pen Lai Siangtho na tel khol kei leh midangte genna, tua pa gen ahih leh um lo ding, hih pa gen ahih leh um ding cih bang om lo ahi ve. Tuate nang le nang na kiphungvuh kul, na neih kul, nei lo pi-a midang kiang na pai leh na up loh nang thu om kei. Lauhuai mahmah. Hih tampi om lai midangte updan. Seven Day te updan. Eno. Seven Day te upna. 1000 year in heaven. Hiah Khrih le hih kikal pen kum 1000 sawt in ah, kum 1000 kipatna bang teng hi a, kum 1000 sunga bang hi a, kum 1000 a beite bang teng piang ding hiam cih pen hih pen Seven Day Adventist te updan Lai Siangtho tawh en ni maw. A tomin en leng kum 1000 kipat nadingin bang teng a, khatna, Jakob lungkham zan. Jakob lungkham zan i pen tua dena i gengen Sunday law te, persecution te, a vekpi lungkhamna, hehpihna kongkhak ma sunga i thuak ding khempeuh e. Hian na biak kei leh hong that ding, na biak kei leh si ding, lei thei lo ding, zuak thei lo ding, tuate khempeuh e. Jakob time of trouble a kici maw. Tuate a nihna bang hehpihna kong kikhak ding, hehpihna kong khak loin bangmah piang lo. Hehpihna kong khak, gimna nam sagihte khong hehpihna kong khak khit cianga piang pan hi in. A thumna, hehpihna kong khak khitte gimna nam sagih hong kia ding. Nam sagihte a man khitte bang piang ding? En leng thawhkikna masa, thawhkikna masa ma special resurrection om lai ve. A tuam vilvel thawhkikna. Tua le thawhkikna masa kizom lel ci ni. Thawhkikna masa, tuate ngana Jesu hong pai ding. Thawhkikna mi siangthote hong thawhte Jesu hong pai pan ding. Jesu hong pai khitte bang hi ding? Mimawhte si kik ding. Mimawhte si kik khitte mi siangteng vanah, vantungah kah ding. Tuate Satan khau kikhih ding. Tua pen kum 1000 kipatna ahi ve. Lente a Lai Siangtho tawh en suk ding maw. In tuate a nihna, i kum 1000 sung e le kum 1000 sung lian, kum 1000 kipat le kum 1000 a bei kikal sung khatna, mimawh teng lei sungah sicip uh. Kuamah a hing om lo. Midik teng khempeuh vanah kah, leitungah khat beek om lo. Hi Satan le dawite teng bek leitungah om. A tomin maw? Kum 1000 sung bang ci e? Mimawh teng sicip, kuamah tho lo, kuamah a hing om lo. Midikte khempeuh vantungah, leitungah kua? Dawimangpa le dawi teng bek om. Tun a beina, kum 1000 a bei ciang bang ci ding? Khuapi hong kiasuk ding. Mi siangtho teng tawh khuapi siangtho hong tuaksuk ding. Mimawh leitung hong tuk khit takteh Topa Jesu in mimawh khempeuh thosak ding, thawhkikna nihna kici. Tuate mimawh teng khempeuh hong pai, hong tho ahih cianga bang? Satan kikhih nawn lo, kikhah. A khiatna pen a khem ding om ta. Tua ciang mimawhte in khuapi siangtho kim um. Hong um uh teh dotna tampi om, a la a sungate, a puate, a hiate in gupna ngah lo, hihte in gupna ngah, bang hang ai ding, dotna om in tua khit takteh Topa Jesu a tokhom tawh kilamtong in panoramic view Jesu in hong lak, mi khempeuh in tel, a tel khit sitset uh teh khuk khempeuh khuk dinin lei khempeuh in Pasian phat ci maw. Tua khit takteh lungkim ta, Satan le a mimawh teng in khuapi siangtho do sawm uh, mathu uh, lungkim khin tek ta, a sungate hong lungkim, a puate hong lungkim in, ahi hang tua khit teh a puate in kilamdang lopi do ni, zo khel in thanang hat tawh hih ni ci. Tua hong um kik uh ciang, van pan meikuang kia in mawhneite kangtum, tua khit teh bang, van thak le lei thak. Leitungah hih lakah Pasian thu i gengen a, tua Daniel le prophecy cih khawng i lesson i sinsin pen Jesu hong kum nading a gen hi ve. Jesu tangthu bek gen ahi ve. Khat ka mangngilh ma-in, zan zong Pastor Tong in hong gen in ah, mangmuhna telhak. Midangte zong tu in sang in ah mangmuhna kitel thei lo. Mang mial mual hi, mangmuhna ci hi, sim kei un ci a gen. Hong gen ning ei. Mangmuhna na pum sim uh hang kitel lo mah ding. Mangmuhna na tel nadingin dan zilah na tel phot kei leh mangmuhna tel ngei lo lel ding na hi uh a. A hang pen mangmuhna in a gen pen dan zilah sunga teng gen ahih cianga, hih lai-ah tawphah nei lo pi-a, dan zilah thu thei lo pi-a, mangmuhna pum sim pen a banga kitel nawn lo maw. Tua mana Lai Siangtho kiphan e, kilen e, dan zilah hoihtakin tel lecin mangmuhna tel loh nading khat bekbek om lo. Kitel siset, tel siset ding mah Pasian in hong gelh maw. A simten thupha ngah ding, a simten thupha ngah ding, a patna le tawpna gen. Tua pen nang le kei zong i kihel khak leh mangmuhna telhak na sak uh leh mah dan zilah sim phot leucin, dan zilah khit takteh na mangmuhna sim leucin, amau ki-unau in maw, a peng hi in kizom ahi ve. Tua mana mangmuhna bu khempeuh pen a tamzaw khempeuh phial pen Lai Siangtho lui pana a lak ahih man. Lai leh tu hi takah a van i Lai Siangtho sunga pai ni maw. In hiah khatna hehpihna kongkhak khit a, i kum 1000 a kipat ding ciang Topa Jesu hong kum ma a, hiah special resurrection hih thu lamdang sa kei un, a hangin amahte han sunga a omte hong paikhiat hun hong tung ding hi. A hoih a semte nungta dingin hong tho ding uh a, a tatsiate i kimawhpaih dingin hong tho ding uh hi. Mi nih thawhna, thawh khat a mi nih thawhna pen a tuam vilvel thawhkikna ahi ve. Thawhkikna masa hi lo, thawhkikna nihna hi lo, a tuam vilvel thawhkikna mi nam nih tho hi. Johan lian 5 a neu 29 le Dan Zila lian 12 a neu 2 a gen ahi ve. Tua hiah kum 1000 hong kipan ding ta hi ve. A nihna Jesu tua mi siangthote hong thawh khit takteh Jesu tho ding, a hangin Topa mahmah vantung pan a ngai mahmah thupiakna tawh vansawltak liante tawh Pasian sapna pengkul ging tawh hong kumsuk ding a, tua ciangin Khrist sungah a sisate tho masa ding uh hi. Kum 1000 kipan nai lo maw, kum 1000 kipan nading gen hi hang ei. Tua ciang bang om lai hiam cih leh kum mi siangten Jesu tawh kum 1000 mangkhawm cih Mangmuhna lian 20 a neu 4 le 5, thukhen za a kipiasate tutna tokhomte ka mu hi. Tua ciangin Jesu a ding teci pangte Pasian teci panna uh hanga a ngawngtanna thuakte ka mu hi. Amaute in gamsa hiah kumpi biakna makaite ahih kei leh a lim Sunday bia loin ama ciaptehna a taltang zong um bek lo, a khut tungah zong thaukhan lo a ngah kei uh hi. Amaute nungta uh a Khrist tawh kum 1000 sung uk uh hi. Kum 1000 a bei mateng a om lai mi sisate in a nungta kei hi. Hih in a masa thawhkikna ahi hi. Thawhkikna masa tho teng gupna ngah ding teng Topa Jesu phot. Topa Jesu phot. Thawhkikna masa le thawhkikna nihna Topa Jesu in phong. A tuam vilvel thawhkikna pen Pa Pasian in phong maw. Tua khit teh bang om lai? Thawhkikna masa. Hiah i Korintu masa lian 15 sungah Paul in gen in, ngai un, thuthuk khat kong gen ding hi, eite khempeuh i mukim ding hi kei, ahi hangin nunung pen kul hong mut ciangin thakhat thu in mitphial kal sungin i vekpi in kikhel ding hi. Hih lai-ah sihna ciam lo a kikhelte gen hi aw. Sihna ciam se lo a, a hing laite, hi 14,000te gen ahi ve, mitphiat kal loin i kikhel ding hi. A hangin pen kul hong ging dinga, misisate a sia thei lo dingin hong thokik dinga, eite i kihel ding hi. Hih pen a hing lai, a tuam vilvel a, a sihna a ciam lote. Tun kum 1000 kipan nai lo maw? Kum 1000 kipan ma a thupiang ding khat bang om lai hiam cih leh, hih teng khit teh, Thessaloni nihna lian 2 neu 8 ah, tua tak ciangin thukham nei lo pa hih kineu maw? Thukham nei lo pa hong kilang ding ci, hong kilang nai lo mate, kilang dekdek mate. Hong kilang talel, a hiang active nai lo lian, a hih ding teng hih nai lo. Hin hih pen a mulkimhuai lel dan limtakin en leng maw, amau hih Mangmuhna khawng a at laitaka, Rome-te a let laitak lian nite at laitakin ahi bang lianin gen leh, a lai nangawn at man lo a kithat lum dia cianga Pasian in symbolic tawh, ganhing lim tawh, humpi vompi kam kei samin kithei lo khawng tawh i na na pia ahi ve. Tua hanga hih na sia lua cianga tua bangin thei le thak thua a, Lai Siangtho a man nangawn a that mang dia cianga. Ahi hangin tun en thei ta, hong kilang ta. Topa Jesu in ama kam pana hu tawh amah zothalin amah hong paina thupina in amah susia ding hi. Hih kum 1000 kipat ma liana i Topa Jesu hong kidawk teh mimawh khempeuh a vekpi a si ding. Tua lai-ah a hing khat bek om nawn lo, dawite a sim lo maw? Mimawh teng khempeuh si ding in. Tua hi leh Jesu in lel ahi a zo. En le hang, laituite in Topa Jesu in singlamteh tungah kikhai dengdang mawk ahih ciang hong pai ngam nawn mawk ding maw, nak lel mahmah ci mate maw, ciam nih siam in. Ahi hang a taka Topa Jesu in lel maw zo? Zo lel ci dek lo ve, a zo zo hi ci lai mate. Hiah hong en le hang, Philippi a lian 3 a neu 21, na khempeuh a ukna nuai-ah a koihsak thei, tua vangliatna in a simmawhhuai i pumpite, a minthang ama pumpi tawh kibang dingin a khel ding pa amah ahi hi. Nak zawh lua, kumpi tawh khawm hang tu. Tua khit takteh hiah i kum 1000 hong kipan khin ta in, kum 1000 sung dena mimawhte a dam laina dam nawn lo mate. Si khin ahih teh bang Satan khau kikhih. Tua ciangin vansawltak khat vantung pan hong paisuk ka mu a, amah in kawhawmpi hotna tawh tang nei-in a khut ah sik khainiang lianpi khat a tawh hi. Amah in tua tanglai gulpi Satan ahih kei leh dawimangpa gulpi sikkhia man a, kum 1000 sung a khih hi. Ngaihsun aw. Babylon a cih bang a khiatna, Babylon. Babylon khiatna bang a. Confuse, buai gawp, tel mun mel nei lo. Hih ci zelin, hih ci zelin, koi ai ding, koi ai ding. Babylon i cih pen hih dawimangpa khau kikhih vai. Tedim ah khatvei gen a ve, Sia Muan Hoi mahmah khat sia makai, sia siam mahmah piangthak makai pa in loudspeaker tawh a gen hi, ken zai. Dawimangpa pen bottomless pit ah, Mangkau Lai Siangtho sungah bottomless pit ci se ciam a, a tawh nei lo kuampi sungah kesuk in, ketuaituai, ketuaituai, kum 1000 ketuaituai, kesuksuk, kesuksuk ci zeze. A tua a kahtote haksa si in te ci uh ahi ve. In kum 1000 kesuk ci leng a kahto lamte baih lo ding. Telmun mel nei lo Babylon i cihte tuate in misite a vantung a om hi ci khinin, hia han cianga hiangtho ding hi ci zel, tuate Babylon kici. Lai Siangtho in hong tua ci hilh het lo. En leng hih Satan khau kikhih cih pen a khiatna, a khiatna pen a khem ding om nawn lo. Tu nak man lah Peter sungah bang ci, hong khem ding na galpau dawimangpa in a hawk thei humpi nelkai bangin kua mi ka ne ding hiam ci-in Vak kawikawi in om hi ci. Tu laitak manlah mahmah, mi khem, khat khem zel, khat khem zel. A diakdiak a, a manlahna bang Seven Day te khem nadinga manlah pen la ci lo hiam mate. A ci ve. Mangmuhna 12 a neu 17, Mangmuhna 14 a neu 12 te a ci ve. In, dawimangpa in a muhdah penpen pen thukham 10 le Jesu teci panna lente bek a ci ve. Thukham 10 le Jesu teci panna a let kei nak le ama ahi in aitawm khumsa hi ding gim om lo. A na koih lel le hi lel. Tua mana Seven Day sungah buaihuai mahmah mate. I upna pen a man do ta kong sai ve. Tua mana dawimangpa kikhih nai lo. Tun mi khempeuh si khin ta, a site lah lei sungah om ta, a hingte lah gupna ngahte lah vantungah om. Kuamah om lo ahih mana khau kikhih a cihna ahi ve. Kawhawm sunga kia, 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 kia hi lo. Tua hun ciangin mimawhte, kei le kei a ka zon hi kei le, hong huh thei khat om le, hoih thei mahmah ding, a pau a pai. Misite ahi ve, hi tekah. En le hang, mimawhte siluang kivui lo ding hi, Jeremiah lian 25 neu 10, tua hun ciangin Topa thahte lei mong khat pan mong khat mun khempeuh ah a om ding uh hi. Amaute kikah loin kikaikhawm lo dingah a kivui kei ding hi. Leitungah ki-ek nusiat ding hi, mi vive vei maw. Lungdam ei, mei nong sum i tuh, kimu teng maw teng. A taktaka mimawhte, huai tu laitaka dan lam khata i gena, ei a dingah haksa i gengen lai-a, gupna ngahte le gupna ngah lo dingte koi ut huai zaw a en leng e, mate. In tu tadih liana tun amau a gualzo ding bangin Sunday law, lei lo ding, zuak lo ding. Ahi hang a tawpna dong i muh i sinna ba Daniel le prophecy i cih pen en a tawpna dong i muh teh tua i thuak pen thuak tham, thuak nuam i sak nadinga kisinsin ahi ve. Hia lai-a a mawng i muh cianga hih lai-a te bangmah hi lo. Tua mana Sadek, Mesek, Abednego ten zong kumpipa na mei sungah bel hong khul lecin nong ka Pasian in hong hon thei lele, hong hon nuam le hong hon zo lo ding i maw. Hong hot se lo hang maw. Na mi lungah bek kei nung, na na la sem kei nung. Siang mahmah lel a cih ziau ngamna pen bang hang? Hih a tawpna dong mu ahih mana hih meikuanga kat pen teel mahmah ngam ahi ve. Tua mana en i Daniel prophecy i sinsin pen mailamah thupiang ning mukhol in a la mawk aw ci-in tua i thuakte bangmah hi lo sa i cianga tua hong kikhet nadinga zingsang ai le sen sung ai bangbang ci Daniel sang hampha zaw lai hi ve ei mate aina. Daniel sang hampha zaw lai, ama theih loh tampi thei ve, ama muh loh tampi mu ve, hampha mahmah hi ve. Tua hete a lauhuaina tampi kipiate kiangah tampi kingen dingin, tawmcik a kipiate kiangah tawmcik kingen ding hi ci ahi aw. Hih lai-a mihingte a sihte kuamah a vui ding om lo, a luang uh. Hihte mimawhte hi ta hi ve. In tuate mimawhte koi a om hiam? En leng Mangmuhna in limtaka gen ahi ve. A lian 20 a neu 5, kum 1000 a bei mateng a om lai mi sisate nungta nai kei hi. Hih in a masa thawhkikna hi. Hih pen, hih a si teng pen thokik dek lo. Han a om, mi siangtho teng vantungah om, tua hi leh leitungah kua om? Leitungah dawimangpa le dawi teng bek om. Amau guak om. Bangmah a hih ding om lo, a khem ding zong om lo. Amau dawi teng lah kikhem kul nawn lo ta. A khem ding uh mi khempeuh, pawlkhatte si, pawlkhatte vantungah om ahih teh, koimah kipaisak lo ahih cianga dawimangpa amah guak in en un. Hezekiah in a genna, en un, Topa leitung, Topa in leitung gamtul suaksakin beisak ding hi. Tua laitaka leitung omzia pen Jeremiah in a genna khat en leng maw. Leitung ahi ve hih mengmang kei in, leitung kai in a lim le mel nei lo in le a hawmpi hi a, tuate vantungah ka et le khuavak a om kei hi. Mualliante kai in a kiling damdam in mualneute kivei kawikawi hi. Kaina mi a om kei hi. Vana vasa peuhmah lengmang khin uh hi. Kaina lo gam hoihte kolhmang khin hi. Hih lai-ah hong liah sia in ah, a hang, leitunga om khempeuh Topa in susia khin hi. Tun tua pen kum 1000 sung hi ta maw? Kum 1000 sung, kum 1000 khit teh tua a bei teh e leh, kum 1000 a hong bei lian teh bang hong piang ding, den bang ci hi? Jerusalem khuathak hong kiasuk ding ci in ah, a masa penpen tua hi zen ei ve. Kum 1000 a beina lian ah a masa penpen ah Jerusalem hong kiasuk ding. En ve, Lai Siangtho in a ci ve leh, Pasian kiang vantung pan Jerusalem thak khuapi siangtho a pasal kiangah mo thak ding kilawm taka kizem mo bangin hong paisuk ka mu hi, ci ahi ve. Tua khuapi siangtho hong kiatsuk khit teh Topa Jesu masa ahi ve. Topa Jesu masa in tanluan mual, a kahtohna mual, a lentohna mual mah hong sik kik lian in, tua teh a tanluan mual pen tua khuapi siangtho kizat nading mun zang tam hong suak in, tua teh khuapi siangtho tua lai-ah a kinga ahi ve. A kinga khit teh bang hi, bangin sam? Jesu in mimawh teng phong, thawhkikna nihna phong in, mimawh khempeuh, mawhnei khempeuh, migilo khempeuh, mihing a theihsa hong thoto uh in, tua takteh tuate in bang hih uh hiam en sin uh leh, leitung kiu li a minamte khem dingin kuankhia Gog le Magog kido nadingin amaute kikaikhawm uh hi. Amaute tuipi gei-ah sehnel zah pha uh hi. Mi bekbek ka lak ahi ve. Amaute leitung maitang dim in pai uh a, Pasian mite giahphual a ithuai khuapi um cih uh hi. Ahi hangin van panin meikuang hong tuaksuk a, amaute valhtum mang hi. Hih lai-ah Jesu hong tuaksuk, khuapi siangtho hong tuaksuk, khuapi siangtho pen limlang tawh ki-um in a sungah pua ki-el kitel maw? Tua takteh mimawhte khempeuh tho, a thawh khit takteh bangci amau tua khuapi hong um uh ahi ve. Hih lai-ah hong um takteh bangci kitel lo. Aw, a sungate a bilbel aw, hih a tengin gupna ngah a mawkmawk zawzen aw e. Pawlkhatte ai ha, i pastor pipi, i sia pipi, makai pipi gupna ngah kei ve, bang hang ai ding tua dotna a om teh. Hih lai-ah panoramic view Topa in hong lak in, hih a bangci tua ciangin a liankang tokhom le a tunga tupa ka mu hi, Topa Jesu maw. Ama mai-ah van le lei om nading mun a om lo ahih manin a taimang hi. Tua ciangin misite a neu a lian kumpi tokhom mai-ah dingin laibute kilem ka mu hi. Nuntakna laibu ahi laibu dang khat zong kilem hi. Misite tungah a hihsate uh hih laibute sungah kigelhsa tawh kizui-in thu kikhen hi. Hih takah thukhenna khempeuh, a sungate in zong a pualamate lamdang sa, a pualamate in zong a sungate lamdang a sakte Jesu hong kilamto in, panoramic view hong lak in, a sunglamate in zong a pualama a theihnop khempeuh vekpi a thei, a pualamate in zong a sunglama omte a theihnop khempeuh thei. Tua khit takteh bangci, mi khempeuh lungkim, lungkim kim ta vekpi a, Zawma a lian 14 a neu 11 ah Topa in ka nuntakna ka lo hi, ka mai-ah mi khempeuh khukdin ding uh a, Pasian i tungah lei khempeuh in pulak ding uh hi, ci-in kigelh hi, ci-in a kiko hi. Hia Paul uh genna, mi khempeuh lungkim in Pasian phat, khuk khempeuh khukdin in, lei khempeuh Pasian phat, mi khempeuh ahi ve. En le hang a tomna, a masa question nei in a, mimawhte hong thawh teh khuapi hong um in hong en phot. Ehe, ei gupna ngah lo ei hia? A gupna ngahte, hiate bang hang ngah ai ding, a hian bang hang ngah lo ai ding ci-a dotna a om khit teh Topa Jesu in hong lak in, a lak teh a sung a pua vekpi a lungkim, lungkim khin in Pasian man mah e. A tomna pen a dawimangpa zong, dawimangpa zong a pan a pan a lungsim sunga a puak pan kipan a vekpi a hong lah teh dawimangpa in zong Pasian man mah e, kei khial mah ing ei ci-in Pasian phat ahi ve. Tua khit teh lungkim lel maw? Man ta, mi a lungkim ta, Pasian thukhenna man mah e ci. Ahi hang, Tua hi teh a man teh amau bang ci, lungkim lo e. Hiah mawk om thei hi lo. Hi takah tua Jesu minin vantung le leitung le leinuai a om khempeuh khukdinin lei peuhmah in Jesu Christ, Jesu Khazih Topa hi ci-in pulak dinga Pa Pasian minthanna ahi ding hi. Mi khempeuh in pulakin lungkim ta hi mah e. Pasian thungetna man mah e. Kei a kang ding mah hi ngei, kei gupna ngah ding mah hi ngei. Mi khempeuh in a cih khit ciang bang piang? Dena Matthew bu kilamdang lopi sim nin, thatang hatu tawh luah lelleng e. Galvante hong bawl ci zen ve, bangtan vei sawt ding thei lo. Galvan bawl. Tua lakah Napoleon te khong, Hitler te khong, kamsang nun mu lai ai ve. Tua pen gal hang mahmah. Midikte a thawhte, poina neite, khelbaite, mittawte, midik ahih leh hong thawhte, tuate khempeuh beikhia in melhoih taka hong tho, a kilamdan dan maw. Kei bang tho kik leng hi ka meimate om nawn lo ziau ding, a nak uh ding ngaihsun leng ka khili bang kei ua kang a luang thei zel gupna ka cih leh, panang in hong thukimpih pha kei in, gupna ka ngah mawk tam maw ka cih pen bang dia ci mawk na hiam hong ci in maw. In gupna ka ngah loh ding ka ngaihsut teh na mahmah in a, hih bang hong kang phenphan teng tawh Jesu gupna ngah ding zel leng a vekpi a hoih ding a cin, i khitui khong luang e, kei mah banga a genthei, a cina, a luna, i gup vantung a lunggulhna om leh no zong tua ci ding e. Gupna i lunggulh taktak leh maw, i lungsim hong kidang maw, i lunggulh takpi ding hong thupi maw. In hih takah Matthai bu, Matthew bu hin do kik uh in sim sawm uh, dawimangpa hong masa ci zen hi ven. Dawimangpa hong masa in mihonpite in zui in, mimawhte hong thawhteh, dena ka cih, midikte hong thawhteh, i poina, i hemna, i mittaw, i khelbai teng khempeuh hana kinusia in mihoih melhoih tawh kitho in, mimawhte hong thawhteh, a sih bang liana hong tho. Gentehna, kei le Pa Piang kilai in, gal kido in that ding, thah sawm, a that zo masasa a zo ding laitakah Pa Piang in hong si. Ka thawhteh tua mah tawh lian tawh thosak zen ahi ve. Tua hi teh en le hang gal do, gal sunga si teng khempeuh hong thawh lian teh. Ei theih bang Japan gal, Japan te le Gualkhate ka khuakhung a melmawl ah kinak kigawl a tu hi ven. In Gualkhate, Punjabi te simsak uh in Gualkhate, Japan ten mualdawn na ngah khin siset mun taka thum nuam taka dum na to siset uh in tua pen ka khuakhung ai ve ka khuaga lo a mual melmawl vum ka ci uh. Tua taka mun na la siset pen i Mangkang ten sim dih ta ai cia Gualkhate ahi lo, lo. I Punjabi te pai masa. Punjabi pa pai ai cianga amau pen sika nei lo ci dia bang ci dia. Lagol nge ma muai cianga a simang zo dek lo. In a dial bang uh i a sih khit cianga kikhukna a dial bang sau lo kisa, Punjabi te dial mu in a zuihzui le a nuanga a tawpna a luangna lum pengpang cih khong maw. I gal vente mu uai ve. Punjabi te nak si mahmah, zo lo, luh zo lo. Tuate Gualkhate kipan zen ei ve. Gualkhate kipan dina, tua pen i amau Gualkhate taten bang ciam ci le, hih lam pana thau tawh kap, thau pipiawh, amau hiah leilama teng pen ei khe tawh pai cipcip bangmah kap nai lo. A luh lian ding zen ei ve lo, nak uthuai kei mahmah. Tua pen hih lama pen a gal pana tua pen mepi tawh thau tawh hia Japan te a lau thawng nading, a dipkuat nading, a lungsim uh hih tengah a saih nadinga kap saksak uh ei ve. Mangkangte a siam veve dan maw. Kap saksak in tua khit takte hih lai a mapai pa pen khe tawh pai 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 in tua pa in lut ding hi lian, a lakah lut ding hi lian cianga thau khat tawh kap in hiate a khawl dinga, hiate a khawl khit liante amau kipan in a lai a gen bang uh te, nak kineh lo tai cia Japan te zong a kapte hanga a si nuam lo um lo mate lau e cianga a dum pana a hici vangvang khonga kap lelin en lo. Lawmte gualkhate in temkun tawh a ngawng ban sukin tua banga luh in, luh zo zen uh ei ve gualkhate in maw. Tua bang a kido liante hong thawh teh, tua bang lungtang pua ding ci zen hi ven. Tuate galdo nuam lo ding, hih nuam lo ding, zo nuam lo ding. Tua tawh hong tho mawk uh ahih cianga hih a um ci uh ciang pen genna vet om lo. Do nuam lo ta. Do dinga hong kisa, Satan hong pai, a kim um a, a meng pia lian a, do o a cih lian ding ciang bang ci? Mangmuhna lian 10:15. Nuntakna laibu sungah a min kigelh lo peuhmah meili sungah kia ta hi. Vantung pan mei kia in mi khempeuh kangtum. Vantung pan a mei a kia teh, vantung pan a mei kia, lei pan a zong mei kuang. Tuicin tun lai-in guahzu, guahzu in tuicin tung sangin tuisam phul gangzaw hi ci ahi ve. Tua ciang vantung mei tawh hong hal ni ciang zong vantung pana hong zuh sang lei sung pana a kuang ding tamzaw lai. Ngaihsun leng nak baih loh ding. Hih lai-ah bangbang hi ta leh hih lai-ah om ding. En le hang meili sungah hih ci banga bangtan vei nungta kei zong a point mahmahna pen Sadek, Mesek, Abednego te hei hi kei. Reformer hun lai-in mi tampi tak mei tawh hal tum uh in, a ngawng tan uh in, sahang thongah pia uh in, tuate en le hang a sihte a si hi le a sih khit takte sahang, tua sahang a piakte bang uh ka innkuannu tawh ka et uh leh i mulkim e, mulkim mahmah. A hang bang hi lai hiam cih leh bal in ah khua phawng lo e, phawng lo, a phawng lo khit teh a sa ne ve ci khawm maw. Tua pen aman phawng lo ahi ve. A hang hih a kilamdan dan, a nak lauhuai ding dan, hih zah a kuan hang na sih dong na ci ding, na vun them a cian lai in zong na si, na si ci ding hi ve aw tua. Kilamdang mahmah ding tua. Amau hih Sunday law hun khawng a hong thah a hong hih leh i thuah leh hih hell a meikuang tawh a thuak uh kinak bat lo, tet thei lo. Tun Seven pa hal ding cin, mei tawh hong hal leu cin, i oxygen om kei leh si ziau ding kai ve, vom geugau lai dingin, phawng na lo la ling e. Tuate damdam an hong hal hal na hal hal lo ang. Vut le vai ka suah nading ciang ken bangmah thei lo, ka theih pen a hong sa in, tua khit teh a si hi lel. Phawk nawn lo. Tua sung bek ka thuak. A hang midangte hiah a halna baih lo, a vun them a cian lai-in a portion nangawn in na hi cih thei ding hi cih pen midang koimah za kei nuteh. Hih Seven Day te thuman tangkona bekah kiza thute hi aw a taktak a. Vantungmi thumte tangkonate in a genkhak bek ahi ve. Tua mana mi hampha i ve. Ya, en le hang guai, tua teng a man khit takte, hih a katum khitte, bang hang a i lamet, bang hang a en Pasian thu zui a, bang hang a i a lauhuai vive gengen i hia. A tawpna a lungdamhuai mahmah thu khat kikoih ahih mana nuam mahmah i ve. En un, Hezekiah in, en un, van thak le lei thak ka piangsak ding hi, a masa nate kiphawk nawn loin lungsim zong kingaihsun kha kei ding hi, vantungah hiah hong ompih ding a cia. Sadek, Mesek, Abednego te hi ta leh, Reformer hun a kibawlsiate hi ta leh, hih thei uh ahih ciangin a tawpna thu piang ding a muh uh teh, tu laitaka a thuak uh bangmah hi lo a sa uh ahi ve. Nang le kei in zong ei upna ei kitawphah ding maw? A dang, Peter in a genna leuleu ah, Peter nihna lian 3 a neu 30 ah, ahi hangin a thuciam bangin thumaanna inn omna van thak le lei thak ngakin i om hi. Mangmuhna lian 21 a neu 3, kumpi tokhom panin aw ngaih mahmah khat ka za. Tu-in Pasian tenna mite tawh omkhawm ta ding a, amah amaute a tengkhawm ta ding hi. Amaute in ama mi hi ding uh a, Pasian mahmah in amaute tawh omkhawmin amaute Pasian hi ding hi. Hihte hanga i lungkim, genthei taleng, haksa taleng, i thuakzawhna, thu um mite in a na sihpih ngamna lel pen, Hihte a theih man uh ahi ve. Mate lian 5 neu 5, Topa Jesu in lungnemte in thupha ngah ding hi. A hangin amaute in leitung luah ding uh hi. Hih i leitung mah i luah kik ding ahi ve. Vantung ah pen kum 1000 sung va om dingin, tuate hih lei hong bawl thak kisakte hih lei mah ah kiteng kik ding ahi ve. Tua ciang hin, tua manin tuni-a i gen thute, mimal in kiphungvuhna, upna, khauhna, bangzah takin i haksa zong, i Daniel cihtakna, Daniel kiniamkhiatna cih pen a thupi cianga hi loin, themkhat nangawnah i nek i dawnah, i pau i gamtatah, i gamtat khuahekah a vekpi a kihel ahi ve. Tawmkhat hong kipiate, tawmkhat hong na piak kik ding hong na kilamin, tampi hong kipiak leh tampi hong lamen ahi Topan. I theihzah tawh kibangin thukhenna thuak ding, i theihzah tawh kibangin thaman Topan hong pia ding. Pasian in mimal khempeuh thupha hong pia ta hen. Amen.